Assalamualaikum. Salam. Tumbenan loh kemari sendirian. Iya. Biasanya bareng tuh lo tuh si Salim. Pok, judes amat sih. Pok Fatimah semakin hari semakin cantik aja. Semakin sungguh terlalu. Ngapain lo kemari? Kedatangan Samin kemari mau beli gula, Pok. Mau beli apa mau ngutang? Mau kasbon, Bon. Makanan kesukaan Pak Ustadz apaan? Semur jengkol. Waalaikumsalam. Tong. Dari mana? Habis main, Pak Ustadz. Masya Allah. Wangi amat tuh mulut. Hah? Kenapa itu, Tong? Iya, Pak Ustadz. Tadi sahur, Entong kan makan jengkol sama pete yang banyak banget. Masya Soalnya Allah. katanya Pak Ustadz kan, bau mulut orang yang puasa itu di mata Allah lebih wangi daripada minyak kasturi. Ya kan, Pak Ustadz? Oh iya, emang pernah gue bilang begitu tuh sama lo. Iya. Cuma apa iya jengkol sama pete bisa bikin wangi mulut? Oh iya, Mak. Entong boleh nggak main sebentar? Pengen ketemu Ipeh, pengen ngasih jengkol buat dia. Ya udah boleh, tapi jangan lama-lama ya. Iya, Mak. Adek, Mak, Entong pamit ya. Hati-hati ya, Tong. Iya, Tong. Hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, ada-ada aja tuh anak. Bu Fatime, kalau gitu ayo permisi pulang dulu ya. Iya deh, Pak Ustadz. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam. Kucuk, kucuk, kucuk. Udah, duduk, Iya, makasih. Mau laporan nih, Pak Kabar nih. Nah, gimana? Nanti kan rencananya warga sini mau buka puasa bareng-bareng di musola. Nah, ayo pikir kan Jamile nih pinter masak. Gimana kalau Jamile yang masakin? Masakan kesukaan Aye juga jangan lupa tuh, Gimana, Mile? Gimana? Paling juga ngomongnya sama ke Pak Fatime. Tenang, Tat. Jamile ini pinter masak masakan yang super enak. Persis anda tahu deh. Maaf Pak Sabar ya. Ayo mau ngomong nih sama Jamile. Jamile, ini kan puasa nih kok mulutnya wangi banget. Apa benar kalau sahur suka makan pete sama jengkol ya? Pak Ustadz, siapa yang makan pete? Nih, Pak Ustadz ya, kalau mulut nggak mau bau, makanya kalau abis sahur entu makan semangka atau bengkoang. Masa makan pete? Nggak aja. Sintong ada-ada aja. Tadi dia bilang mulutnya wangi karena kalau sahur tuh makannya pete sama jengkol. Ya nggak mungkin lah Pak Ustadz. Tat, lu ada-ada aja. Mana mungkin makan jengkol sama pete bisa wangi mulutnya. Bau, Pak Ustadz. Iya, setahu aja malah kayak itu tuh bau pasar impres. Oh, enak banget. Entong bau mulutnya udah kayak wangi minyak kasuari. Kasuari, kasturi. Bau itu. Aku ikutin lah. Napas mulutnya entong nih. Ah, lu bikin amat. Ikutin, Ayo, men. Bau apa ya? Hangrum, seberbak. Subhanallah. Masya Allah. Jadi bau bentak. Perasaan tadi lebih wangi. Kok sekarang mau karbit? Kagak apa nih, kagak apa. Ya, Po. Ya, pergi lagi. Ah, bodo amat. Oh, waduh. Gue mau nanya sama lu. Itu mulut lu bisa wangi kayak begitu. Lu sahur makan apaan? Makan jengkol sama pete, Bang. Waduh, jengkol sama pete. Yang bener lo, ini bulan Ramadan, jangan ngebohongin calon bapak lo. Bang, Tong jujur Bang, tadi sahur itu Entong makan pete sama jengkol. Udah Bang, Entong pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Pete sama jengkol? Lah gampang banget ya. Kalau begitu besok sahur gue makan pete sama jengkol sebanyak-banyaknya. Kali aja kalau mulut gue wangi, Fatime pasti suka sama gue. Aduh, belum makan jengkol mulut udah bau jengkol. Tong, Tong, tungguin gua. Tong. Aduh. Sakit. Ya, diliatin entong lagi. Makanya kalau jalan tuh lihat-lihat. Sorry Tong, habisnya kita terlalu terpesona dengan bau napas mulut lo. Langsung aja. Tong, lu tadi sahur makan pakai apa kok bisa wangi begitu? Nelan minyak wangi lo. Hah? Ya Tong, mulut lu wangi banget. Sahur pakai lalap jengkol. Hah? Masa sih kok bisa begitu? Tong, lu kan makan jengkol sama pete, harusnya kan bau, kok malah wangi? Iya. Lu nggak inget ya kata Pak Ustadz kemarin? Katanya kan bau mulut orang yang berpuasa itu di mata Allah lebih wangi daripada minyak kasturi. Iya juga sih. Berarti semakin bau sahurnya, semakin wangi puasanya. Benar juga. Ya udah, kalau gitu makasih ya Tong ya. Makasih. Kita bakalan menjalani perintahnya. Makan jengkol sama pete. Cepetan. Yuk. Assalamualaikum. Salam. Tumbenan loh kemarin sendirian. Iya. Biasanya bareng tuh lo tuh si Salim. Pok, judas amat sih. Pok Fatimah semakin hari semakin cantik aja. Semakin sungguh terlalu. Ngapain lo kemari? Kedatangan Samin kemari mau beli gula, Pok. Mau beli apa mau ngutang? Mau kasbon, Bon. Sama aja. Emang gue bego apa? Kasbon sama utang sama aja. Ya, lain, Pok. Kalau ngutang adanya di warung, kalau kasbon adanya di rumah, di home game. Itu ngebon. Ya, ilah empos segitunya Mas Samin. Ntar, saya bayar. Ya kapan bayarnya? Habis lebaran. Beneran habis lebaran? Ya iya, Pok. Kalau lebaran ini saya nggak bayar, tahun depan baru saya bayar, Pok. Nah, sama aja itu mah, utang-utang juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa nih? Fatime, lu jual pete sama jengkol kagak? Iya nih, Pok. Kita juga pengen beli pete sama jengkolnya. Ada kagak? Iya, Pok. Ada kagak? Aduh, kagak ada. Mulai besok, mendingan empok jual pete sama jengkol aja. Soalnya, pete sama jengkol lagi laku keras. Iya, Pok. Bener tuh. Ntar ayah pikirin ya, ayah jualan apa kagak ya. Yaudah, Pok. Kalau gitu, ayah permisi dulu. Ayah mau cari tempat yang lain dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, sama-sama. Waalaikumsalam. Wah, wah. Peluang bisnis nih. Harus dimanfaatkan. Wah, Tong, bau mulut lo wangi banget, kagak hilang-hilang. Ipe jadi betah deket Entong. Itu dia, Peh. Entong juga heran. Semua orang juga ngomong kayak gitu, Peh. Mungkin gara-gara jengkol ini ya. Peh, kalau gitu ini buat Ipe aja. Siapa tahu aja bau mulutnya Ipe bisa sama kayak Entong. Ih, makasih ya, Tong. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tong, lo lupa ya apa kata Pak Ustadz? Kan kata Pak Ustadz, laki-laki sama perempuan itu kagak boleh berdua-duaan. Kalau berdua-duaan, yang ketiganya setan. Apalagi ini bulan puasa. Kalau misalnya lo berdua-duaan, apalagi sama si Ipe, lo bisa batal puasa lo, Tong. Ti, denger ya. Lo kan yang ketiga tuh. Berarti lo dong setannya. Gue mau berdirinya sebelah Tong. Aduh, ternyata bener juga ya. Napas lo wangi. Ah, gue jadi tambah betah deket sama. Ngapain lo ngejogrok di sini sama si Ipe? Kita kan mau ke pasar, nggak beli jengkol, persediaan habis di rumah. Ih, mana sih lo? Biang gembol. Lo nggak bisa ngeliat orang senang dikit apa? Ti, kasihan deh lo mesti capek-capek ke pasar. Gue udah dikasih entong. Ada jengkol, berarti gue kagak usah susah-susah ke pasar. Sini jengkol lu. Sini. Ambil, lari, lari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, gimana nih, Tong? Tenang aja, Peh. Kata kakek-kakek itu, Kalau jengkolnya direbut dengan paksa, kagak bakalan ada manfaatnya. Oh gitu. Ya udah, sekarang jengkol udah ada tangan kita. Kita makan sepuasnya. Bentar ya bos. Lo kagak sakit kan? Ini tuh bulan puasa, Met. Lagian juga kita ini.